Не знаю яке, але сподіваюся, смачно буде. Лазіз. З сиром. Не знаю, ну і насіль невідомо як. Насіль. Ой. Так, як же ж його ще підняти? Я не знаю. Так, пізніше. Розріж що? Проріж ножиком одну частину. Може лопатки? А? Лопатки візьми. Якою лопаткою? Проріж лопатки. Уже ж різала. Так, так, так. Доставай. Ні, тут дно прилипло. А. Ну нічого, нормально. Зараз я ще, далі вже буде легше вийматися, я думаю. Угу. Отак. Ану. Думаю, нормально. Так, ще я паїба, і одразу. Ще я таїба. І одразу сіль потрібно. Так. Ще я таїба, це типу приємного апетиту, но по-арабськи. Це з картоплею. Угу. І сир якийсь. О. Маша вирішила один великий дірун. Якулюн і нога залізіз. Санак дорогий. Так. А чим теж підняти? Кольш. Ага, ось. Глянь, крему мало. Ну нічого, нічого. Це, звісно, не той, це можна сказати просто пиріг такий. О, добре. Коля, як? Лазіз. Лазіз, смачно. Лазіз джиддан. واو انظروا الى هذا العنكبوت الكبير واو هو سريع جدا служок покупка мне хотят а ну покажи свой пристрих такой вот ручной служок вау أريني جميل هذه أداة للزراعة هكذا كولا يستخدمها لنشكل حفرة طويلة إيشو فساد متود؟ وسنزرع هنا شماندر شماندر هذا خضروات مهمة جدا لشربة بورشت الأوكرانية الحمراء Рокет. Так. Да.
فالآن سنزرع الذرة، أحبها للغاية. هنا ذرة. Так, я думаю, тоже где-то сантиметров 10. Тоже два ряда. Видишь, уже. Вау. Осторожно, смотри, не поломай корешки. Ага. Чтобы они уже прорастают. Азура, тангута. Куда? Зура, зура. Альзура. Не, зура. Зура. Ага. А за артиклем азура. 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 كل يتعلم العربية قليلا. وهنا عصفور يريد الأكل. لديه طعام كثير. هذا العصفور سرق الذرة التي زرعتها. كم هو ذكي. ما شاء الله. انظروا ماذا يفعل. عصفور، أنت مشاكس جدا. ياي حرام عليك. الذرة في تربة. وأن أحضر رقائق البطاطس تشيبس هكذا. أسخن الزيت والآن سأضعه. واو. أقلي بسرعة. والآن سنزرع كوسة. تاك. وهذه العصفورة ترافقنا. سأريكم ما الذي سنزرعه. هذه الكوسة الجميلة. Вже ямки робиш. Фі кулі хофра саадау базра. Фі кулі хофра саадау вахід існан. Вахід існан. Вахід існан. واحد اثنان بذرتين. كذلك سأخذ هذا أيضا. ماذا يريد؟ أطارده.
سريع جدا. وجريء. هذا عنب ما شاء الله جميل. الحمد لله انتهيت من تهضير رقائق البطاطس. الآن نريد أن نزن كم غراما هنا. Не, а тут два показывает. А, лягда, а ну. Ага, цифр. Посыпать? Ага. 130 грамм. Маша Аллах! Кис кабир миналь бататес. Олякин гуна... Соли не хватает. Беду не мирь, беду не тавабель. Ансану дыфа. Соль. هذا ملح. نعم سنضيف الملح. وماذا أيضا؟ توابل. بابريكا. Це арабською фульфул хол солодкий перец. وماذا أيضا؟ можна кріп петрушку, он у мене є з городу. Там уже мало залишилось. Дуже мало. Дуже мало. Ну, где-то оно было. Бака я калиль. Ну, давай ще. Покипячу. Давай, Коль. Фульфуль? Асиль, ламиль, Рая. Лазиз? Лазиз. Альхамдулилля, ассаут джамиль айлен. وهذه بقايا من البطاطس قليتها أيضاً.